CCI-TL rekruta joven 20 resin hodi sai aplikadór iha setór agríkola hodi apoiu agrikultór. Tuir Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, CCI-TL halo rekrutamentu ba joven 21 hodi sai aplikadór iha setór agríkola, atu servisu hamutuk ho estensionista sira hodi fó apoiu ba agrikultór sira. Mak CCI, ho respeitu tomak Ministériu Agrikultura, durante servisu hamutuk di'ak. Ho mós estensionista sira ne'ebé Ministériu iha. Maibé CCI halo rekrutamentu ba joven lubuk ida, atu komesa sai aplikadór. Aplikadór sira-ne'e atu hamutuk servisu estensionista sira Ministériu Agrikultura nian, atu tau mate agrikultór. Atu labele husi sira mesak. Tanba ita Timor bainhira husi ita mesak, nia sente de'it, sira mai de'it ohin, mai festeja hotu, kuda hare hotu, ko'a hare hotu, soe fali ita mesak, ita la hatene ita dalan ba ne'ebé. Entaun, ida-ne'e ita hakarak halo akompañamentu. Ita rekruta agora 21 pessoas, i ha'u agradese, tanba iha joven sira hakarak fila fali ba agrikultór. Ha'u husu ha'u-nia alin joven sira, aplikadór sira mai to'o ohin ne'e. Imi na'in hira mai ne'e. Iko no hotu-hotu mak iha funsaun públika. Bá temporáriu de'it. Tinan 5 muda governu, ida katik sai, ida tama fali, ou balu sente saida, la saida, depois la, ita hatene hela sasán sira. Maibé vida ida bele dehan katak eternu loos ita-nia moris iha mundu ne'ebé ita hakarak la'o ne'e, mak ita moris independente. Iha hanesan agrikultór, hanesan emprezáriu, ne'ebé ajuda mós atu fó vida, fó moris, ajuda dezenvolvimentu rai ida-ne'e. Ne'ebé alin sira bele tuur, ha'u agradese ba imi na'in hira nia konfiansa. Sira sai ezemplu, joven de'it. Ida-ne'e atu hatudu katak CCI-TL komprometidu atu akompaña nafatin agrikultór. Selalu sira mesak. Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste husu joven sira atu hamutuk ho autoridade lokál, inan-aman no CCI-TL, hodi hasa'e produsaun iha rai-laran. Katak ne'e, alin joven sira-ne'e, sira-ne'e mak agora sai aplikadór, ba ajuda CCI, no mós servisu hamutuk estensionista Ministériu Agrikultura, atu besik an ho agrikultór sira. Ne'e mesak joven de'it. Formadu, balu S1, balu sarjana hukum, balu sarjana ekonomia, maibé sira hakarak fila mai natar. Ne'e atu mensajen dehan saida, joven sira tenke fila hotu fali mai natar. Sira na'in hira ne'e 21 orang sai motivadór. Para ita hotu hamutuk, fila hamutuk ho inan-aman agrikultór sira, atu hasa'e produsaun iha rai-laran. Tan ne'e mak aproveita ne'e Prezidente Autoridade Munisípiu Manatuto, Diretór Jerál Ministériu Agrikultura, husu ita hotu nia kontribuisaun, atu husu tan joven barak mai hamutuk ho CCI, ho Ministériu Agrikultura, ho Prezidente Autoridade Munisípiu sira, hamutuk ho ita-nia inan-aman sira, atu hadi'a no hasa'e produsaun iha ita-nia rai-laran, produsaun agríkola, komesa uluk husi foos, depois ita haree hare, ita haree fali buat seluk. Hakarak deklara katak, ita hakarak muda agrikultór sira-nia naran, sai ba emprezárius agríkola, pengusaha pertanian. Ne'ebé sira rasik bele dezenvolve sira-nia natar, halo negósiu, i ho asisténsia téknika ita hotu nian, liuliu ba alin sira agora ita forma iha natar laran, atu nune'e ita bele hasa'e produsaun boot, lalais, di'ak ho kualidade. Aplikadór Joaninha Carrião hateten, setór agríkola sai baze ba komunidade nia moris, tanba ne'e promete sei aplika teoria ne'ebé aprende iha universidade, hodi ajuda hasa'e produsaun iha rai-laran. Atu mensajen ba joven maluk sira katak, agrikultura ne'e di'ak tanba liuhusi agrikultura ne'e hanesan baze ba moris, nune'e atu husu ba hotu-hotu, liuliu ba joven sira, fila mai hodi aplika buat ne'ebé ita aprende iha universidade, liuliu iha parte agrikultura ninian ne'ebé maka destaka iha kada universidade. Husu liuliu joven sira atu nune'e bele kontribui hamutuk ho ita-nia inan-aman agrikultura sira atu bele hasa'e produsaun hare, liuliu produtu agríkola seluk bele ho di'ak liután. CCI-TL halo rekrutamentu ba aplikadór sira-ne'e hodi motiva joven timoroan sira oinsá atu tau prioridade ba setór agríkola iha Timor-Leste. Lamberto da Silva, GMN.